Hindi na nagsakit ti ulo. Iraman kayo man. Nagluto na knay. Beef soup. Kailangan laukan ti pasta ya. Okay, ninanati ko na toy. Botay pasta. Napang kami nag-grocery kinila kay ko. Nalipatan ng samo gamin. Di ka tiniti pagpilyan. Yamatan. Kung nangikaanat to, banda ti botay pasta. Mabalinday to. Mabalinday to. Kung ka. Sa bali, ti botay pasta. Una na tata di botay. Okay, nina na nga botay pasta. Ate latan anay, kung nakagay mabalin malata. Basta pasta. Hindi na kaya. Okay, nina. Naka-arte. Apan ka nung dumagas ni grocery manan. Ay, may sa oras pa iti. Danon na dito. Alas 8 kami ito ang mga tirabe. Okay, matulimot. Basta pasta lang pa.